ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار ومن أحوال أهل النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا، ووفقنا للعمل بما علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن الكريم نبراسا لنا في هذه الحياة الدنيا، واجعله اللهم شافعا لنا عندك يوم القيامة، وسائقا لنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة، اتنغدر صبان وينده وينام سمني بيك فاجلي إذ قوه وينام بركة d kota Wẽnnaam sõngre, la d kota gũudum, la d kota t'a zãagdo ne wẽng fãa gilli. Leb n kota Wẽnnaam t'a paasd kãndgre, la a paasd vẽenem, la a paasd tabendgo Wẽnnaam dĩinã zugu. Kota Wẽnnaam t'a yaafd zũnuub namba, la a reegd tuubgu. Tɩ Wẽnnaam sẽn kãndg ned ninga, yẽ soab la kãndgd hakɩɩka. Tɩ Wẽnnaam sã n kãndg yɛmba t'a bãng Wẽnde la a bãng Wẽnnaam dĩinã, bũmb pa tõe n menemsa soaba Wẽnnaam sẽn kãndga wã poorẽ ye. Ned ning me Wẽnnaam sẽn menemsɛ, a yɩta menemda, tɩ bũmb pa tõe n kãndga soaba Wẽnnaam sẽn menemsa wã poorẽ ye. D kõ yaa sɩda n tabl d sũyẽ wã ne hakɩɩka, tɩ Wẽnda yen-tãag la soab sẽn yaa sɩda, yẽ me la soab sẽn tũud n tɩlgɛ. Tɩ Wẽnnaam yaa ye, a pa tar paga, a pa tar biiga, a pa tar lagm n taaga. Wad sẽn leb n maan kaset n kõ sɩda tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yɛmba, yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, t'a wa ne lislaamda dĩinã na n sagl nebã ne sẽn yɩ neer buud fãa, la a leb n gɩdg nebã yĩ-wẽng fãa gilli. A kell n yaas ne dĩinã tʋʋma hal tɩ Wẽnnaam tɩ reega yõore. D kota Wẽnd n kõt nabiyaamã tɩ Wẽnnaam tɩlgɛ la Wẽnna yaoolsɛ. La Wẽnnaam paasa bark n paasa zẽkre n lagem ne zak rẽmba la ned woo ned fãa sẽn sak n kõ nabiyaamã sɩda n pʋga pʋgb sẽn manegɛ na n tall n kẽng dũni wã yaoolem daare yẽ me la alkiyom daare sẽn yaa dĩinã rolb daare. Aywa, rɩlla d sẽn pẽg Wẽnd n pʋʋsa barka n sal nabiyaamã salallahu alayhi wasallam, d pʋʋsda taaba ne lislaangã pʋʋsgo kot Wẽnnaam t'a tɩlgd fãa gilli la Wẽnna yolsdo la Wẽnna paasd barka. Rɩlla Wẽnnaam maana segl sõngo tɩ le paam taab rũndã zaabra sẽn yaa dimaas daar zaabre tɩ yaa rabiul awala kiuugã a rasem 17 tɩ yaa nabiyaamã hijira yʋʋm 249 yʋʋmde tɩ nan le sõs nin-taaba Wẽnnaam dĩinã sõsga sẽn yaa alqur'ana sool namba tafsɩɩre. Rɩla d kota Wẽnde tɩ Wẽnna kõd fãa karengã yel-sõmde la Wẽnna nafdɔ ned sẽn na n wʋma la Wẽnna zĩnigd laafɩ la yikd laafɩ. Rɩla ket n yaa sʋʋra ning d sẽn da sɩngã tɩ yaa suratul falak. Suratul falakã la sẽn yaa qul a'udhu bi rabbil falak. Qul a'udhu namba yiibã yembre yaa yẽ zugu la d sẽn be wa tɩ Wẽnnaam sõngame zars ning sẽn loogã d sɩnga sʋʋrã n wilgi tɩ sʋʋra kãngã tɩ yaa suratul falakã yaa gũudum kosg sʋʋra, yaa gũudum kosgo sʋʋra. La sʋʋra wã sɩnga ne Wẽnd yʋʋre sẽn yaa rab tɩ yaa Wẽnd n sagla a nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam ne poorẽ dẽmba tɩ b kos Wẽnnaam gũudum n yet tɩ wãna qul a'udhu bi rabbil falak tɩ woto yaa Wẽnnaam saglle a sẽn sagl nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. La d kõ ya vẽenem tɩ sagl sã n wa alqur'ana pʋgẽ n tees tɩ yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam bɩ d bãngẽ tɩ pa yẽ yembre la yẽ sẽn yaa tikrã yĩnga gomda tõeme n tees nabiyaamã la ãmba raaba pa yẽ ye ye yaa yẽ ne poorẽ dẽmba yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam sagle tɩ b yeele a'udhu bi rabbil falak m kota gũudum ma m gũnugda m menga, m gũnugda m menga, aywa m della m menga, aywa m maana wãna m yõka sayga wãnda fãa gilla sẽn tõe n yeele a'udhu wa rɩla d wilgame t'a maana wã menga m gũnuga m menga bade m kota gũudum yẽ yaa astaizu sɩ la d bĩnda pʋga tɩ astaizu yẽ m kota gũudum la ka wa mosã pa yetɩ astaizi yem tɩ qul a'udhu rɩla a'udhu wã m gũnugame, m gũnuga m menga pa ne idan la m delle idan woto wĩnga mosã a'udhu m gũnuga m menga bi rabbil falak ne falak soaba, ne falak soaba. Falakame la d sẽn wilg mosã tɩ bãngdbã yãka maana wã toor-toore la maana ning sẽn tʋg n yaa vẽenega la maana ninga bãngdbã wʋsg fãa sẽn tʋg n gade falaka maana mosã yaa yibeoog, yibeoog vẽenemã bad Wẽnd n pãdgd yʋnga, yʋnga sẽn wat n kẽ wã la Wẽnnaam pãdgd yʋnga t'a wa lebg vẽenem yẽ mosã la beoogã sẽn wat n dat n vẽega tɩ vẽenem ning watẽ wã la d b na n boone tɩ falak. La neb n be tafsɩɩrã pʋgẽ yaa sẽn wilgdi tɩ falaka yaa tõe n yãka maana tɩ yaa bũmb bũmb fãa sẽn yita to pʋgẽ, bũmb wo bũmb fãa sẽn yita to pʋgẽ boondame tɩ falak wala sẽn wilgi tɩ bũmb-beelle tɩ bũmba pusgdi wala bõe bũmb-bũndɩ wã pusgdame yit bũmb-beellã pʋga maa wala tɩɩsã biisã sẽn me n dɩk n bʋdɛ t'a wa pusg n yɩ n lebg tɩɩga yẽ fãa gilli wa no-bila sẽn yit gell pʋgẽ wã wa yẽ fãa gilli boondame tɩ falak. Yẽ me kaset bee qur'ana pʋgẽ ne Wẽnd wãna faliqul habbi wannawa yẽ me bee qur'ana pʋgẽ. Rɩla falakã tõe me yãka maana tɩ beoogã sẽn wat n vẽegdẽ wã n lebg vẽenemã tɩ lika sãeegɛ la lika pãdgɛ bad lika pãdgdame tɩ lebg vẽenem tɩ boond tɩ falak, falak sobh yibeoog vẽenem bũmba me sẽn wat n yita to pʋgẽ wã yẽ me boondame tɩ falak. Rɩla maana wã fãa gill yaa sẽn sakdɛ rɩla soab ninga sẽn tʋmda rɩ wã bad Wẽnnaam wat ne beoog vẽegre Wẽnd n kɩt tɩ beoog vẽegre t'a wã ne vẽenemã ne Wẽnnaam tõog tɩ beoog yaool n vẽegre bũmb me sẽn yita to pʋgẽ me yaa ne Wẽnnaam tõogo Wẽnnaam n kɩtɛ tɩ bũmb koɛɛngã. Tɩ bũmb-maasre yɩ bũn-koɛɛng pʋgẽ, tɩ bũn-koɛɛngã yɩ bũmb-maasr pʋgẽ. Wẽnd n kɩtdɛ tɩ bũn-vʋɩga yɩ bũn-kɩɩng pʋgẽ. Wẽnd me n kɩtdɛ tɩ bũn-kɩɩngã yɩ bũn-vʋɩg pʋgẽ. Wãnda fãa yẽ Wẽnnaam yɛla, yẽ fãa boondame tɩ falak. Rɩla soab ninga sẽn tara pãnga la a leb n tar tõogo n tõe tɩ beoog vẽege, n tõe tɩ yʋngã pãrg n lebg yiboogo, la a leb n tõe tɩ bũn-koɛɛngã pusgi n yiis bũn-maasrɛ, la a leb n tõe tɩ bũn-maasrɛ wa yiis bũn-koɛɛngã, la a leb n tõe tɩ bũn-vʋɩga yɩ bũn-kɩɩng pʋgẽ, la a leb n tõe tɩ bũn-kɩɩngã yɩ bũn-vʋɩg pʋgẽ wã. Sob-n-kãngã la b kot gũudum ne wã. Donc gomda maana yaa woto: qul a'udhu bi rabbil falak, m gũnugda m menga ne falak soaba. Rɩk yõ mosã gũudmã zĩig la woto mosã. D neem tɩ zĩ-kãngã mosã yaa gũudum la sẽn ba woto wã. A baooda gũudum la a baoa gũudmã yɛ gũudmã sẽn baoodẽ wã la Wẽnde. Wẽnnaam leb tɩ rabbl falak, falaka soaba. M gũnugã meng ne falaka soaba. Yẽ me yaa vẽenem sẽn wilgd mosã tɩ Wẽnnaam la gũudum naaba. Wẽnnaam la gũudum naaba n tõe n gũ yɛmba n yi yɛl wa yɛl yɛmba sẽn zote. Bad yɛmba bũn-naandga a tara tʋlsem ne gũudum. Bad bũn-naandga a yaa valenga. Bũn-naandga sẽn yaa valenga yĩnga, wẽng tõeme n paame. A valenga yĩnga, wẽng tõeme n paame. La yaa la bũn-naandg mosã a tõe n kogla a meng bɩ bũn-naandg pa tõe n kogla meng wɛ. Yaa sɩd tɩ sabab namb n be be wa dũni wã tara sabab namba. Wẽnnaam sẽn maane, fo sẽn tõe n dɩk n kogl f menga n yi wẽngã sãnda, yẽ me be lame kɔa. La baa ne rɩ fãa pa wẽngã fãa me wɛ, pa wẽngã fãa la ãdem-bi tar koglg n tõe n kogla meng dũni ka ye. Wẽng n be be fo pa tõe n kogl f menga sã n pa Wẽnnaam n tõe n kogl fo. Baa sabab nam nins me sẽn be dũni ka wã, yãmb sẽn tõe n dɩk n kogla meng me, yẽ baa ne rɩ fãa me yaa Wẽnnaam sõngrã sẽn na n naaga. Bad Wẽnnaam sõngrã sã n pa naage, fo tõe n kogla f menga ne sabab namba tɩ kell n baas n pa yãk ning ye. Tɩ Wẽnnaam sã n pa kolde, Wẽnnaam sã n pa kolde tɩ gũudum na n paama fo bale, baa fo rɩk sabab namba na n mik n bale tɩ wẽngã na n taa fo. Rɩla koɛɛg-koɛɛga gũudum naab yaa Wẽnnaam, gũudum naaba yaa Wẽnnaam. Rɩkɩta mosã tɩ lebga tũudum lislaangã dĩin pʋgẽ, tũudmã yaa kõbg toor-toore. Sẽn yɩ tũudmã kõbg pʋgẽ la fo bao gũudum Wẽnnaam nengẽ tɩ boond tɩ istiaza. Idan min anwa'i al-ibada al-istiaza. Sẽn yɩ tũudmã kõbgɔ la yemb bao gũudum Wẽnnaam nengẽ. La woto n kɩt mosã Wẽnnaam me sẽn data tɩ yemsã lebs b meng n wa Wẽnnaam nengẽ, la b gũnug b meng ne Wẽnde, la b bao koglg Wẽnnaam nengẽ wã. Wã n kɩt Wẽnnaam maan mosã tɩ wẽngã tara kõbgɔ tɩ sã n pa Wẽnda yentã n tõe n gũ yɛmba, bũn-zẽn ka be n tõe n gũ yɛmbe. Wẽnd sẽn maan woto wã fãa yaa sẽn dat n lebsa yembsã tɩ b wa Wẽnnaam nengẽ. Tɩ Wẽnnaam maan tɩ yɛl n be be ãdem-biis sẽn pa tõe n kogla meng kɔa n yel-kãngã ye, sã n pa Wẽnda yentã n tõe n kogl yɛmba n yel-kãngã. Bad wẽngã kõbg yaa wʋsgo wɛ, wẽngã kõbg yaa wʋsgo, sã n pa Wẽnda yentã bal n tõe n kogl yɛmba. Woto wã fãa yaa sẽn na kɩtɛ tɩ yembsã bãnge tɩ yaa Wẽnnaam la koglg naaba, Wẽnnaam la gũudum naaba. Tɩ b sã n dat n bao koglgo la b leb n bao gũudum, bɩ b leb Wẽnnaam nengẽ n bãng tɩ Wẽnnaam la gũudum naaba, gũudumã bee Wẽnnaam nengẽ. Mo la yɛmb bãng tɩ Wẽnnaam la gũudum naaba, la a bãng tɩ Wẽnnaam n gũud yɛmba, la a leb n sakɛ n lebsa meng n kẽng Wẽnnaam, n baob la meng ne Wẽnde, n kogla meng ne Wẽnde, n gũnga meng ne Wẽnde. Yaa wã yaa Wẽnnaam minim tʋʋmd wã, yaa Wẽnnaam minim tʋʋmd la woto, leb n yaa wẽn yembg tʋʋmd la woto. Fo ba gete, yaa woto n kɩt mosã tɩ sʋʋra wã sagendame tɩ d gũnugd meng ne Wẽnnaam, la d koglgd menga ne Wẽnde. Idan qul a'udhu bi rabbil falaq. Yẽ poorẽ mosã yɛl ninsi sʋʋra wã sẽn wilgi tɩ b sõmba me n bao koglgo n bao gũudum n yɛl ninsã mosã la sẽn yaa yɛla naasɛ, yaa yɛla naasɛ la sʋʋra wã wilg yã. Aywa, tɩ d sõmb n bao gũudum la d bao koglgo n yɩ yɛla naasã. Tɩ yẽ la bʋga mosã min sharri ma khalaq, yẽ la yembre. Yiib n soaba, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Tãab n soaba, wa min sharri nafathati fi luqad. Naas n soaba, wa min sharri hasidin idha hasad. T'a naasa fãa sɩnga ne shar. Sharra me yaa bõe? Wẽnga. Sharra yaa wẽnga. Rɩla yaa bõe? Wẽnsa naase, yel wẽnsa naase la Wẽnnaam sagl yã tɩ d bao gũudum Wẽnnaam nengẽ, n gũud d meng ne Wẽnde, n bao koglg Wẽnnaam nengẽ, n yɩ wẽnga naasã. Bõ rɩla pipi soaba mosã yẽ la bʋgɔ min sharri ma khalaq. Yẽke tɩ mini wa bãne mini wã sẽn wa wã yaa sẽn dat n wilgi n yi yel-kãnga a maana n gũnga m meng ne Wẽnde, n ba wa koglg ne Wẽnnaam, n yi wẽnga min sharri ma, n yi bũmb ning wẽnga khalaqa, Wẽnd sẽn naane, n yi bũmb ning wẽnga Wẽnd sẽn naane. Bon, rɩla koy-kãngã mosã yẽ la pipi bɩ sẽn saglɛ tɩ d kos gũudum la d bao gũudum n yi yel-kãnga. Bon, bãngdbã wilgame tɩ zĩ-kãngã mosã min sharri ma khalaqa, ma huna ism mawsul bima'na alladhi, min sharri alladhi khalaqa. Wilgame mosã fo kota gũudum n yi bũmb ning wẽnga, n yi bũmb ning wẽnga khalaqa, sẽn yaa Wẽnd sẽn naane. Rɩka mosã bõe la Wẽnnaam pa naane? Fãa sẽn be fãa yaa Wẽnd sẽn naane. Zem tɩ yaa tõnd sẽn ne, yaa tõnd sẽn pa ne, fãa yaa Wẽnd n naane, sã n pa bũmb ning sẽn ka be. Amma bũmb sẽn be be fãa, zem tɩ yaa sẽn be be tɩ tõnd nee wo, maa tɩ yaa sẽn be be tɩ tõnd pa nee wo, fãa yaa Wẽnd n naane. Bade Wẽnda yen tãa la naanda. Rĩkɩ tɩ Wẽnnaam welga toore, Wẽnnaam welga toore, yẽ la soaba, yẽ la naanda, la sẽn ket mosã fãa sẽn pa wẽnde, sẽn ket mosã fãa lebga sẽn naane. Dɩkɩta mosã fo sã n yeele qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, fo yeela mosã tɩ m gũnugã m meng ne Wẽnde, n ba wa koglg Wẽnnaam nengẽ, n yi bũmb wo bũmb fãa Wẽnd sẽn naan wẽnga, bũmb wo bũmb fãa Wẽnnaam sẽn naane a wẽnga, fo kosa gũudum n yi bũn-kãngã. Tɩ bãngdbã yel zĩ-kãngã mosã hadha yadullu ala al-umum, tɩ ka wa mosã yaa sẽn kos n gũbgi, yaa sẽn kose n gũbgi. Bad Wẽnnaam sẽn naana yaa bee tõnd meng sẽn pa mi wɛ, bee bũn naan tõnd sẽn pa mi ye, wa sẽn leb n be bũn naan sɛ tõnd sẽn mi pa ne, tõnd me sẽn leb n mi bũn naan ninsã me yaa a leb n yaa kõbg toor-toore. Rɩkɩta mosã fo sã n yeel woto min sharri ma khalaq, gom-kãngã gũbgame bũn naandg wo bũn naandg sẽn tar wẽnga. Tɩ bãngdbã kõ vẽenem mosã sẽn wilgdẽ, bad Wẽnnaam sẽn naana pa tõe n bãng n sa ye, yaa Wẽnda yen tãa n mi a bũn-naansã sõore, leb n yaa Wẽnda yen tãa n mi a bũn-naansã kõbgɔ. Amma tõnd me sẽn yaa bũn-naansã, bee tõnd sẽn mi, bee tõnd sẽn pa mi. Yaa rẽk tɩ Wẽnnaam meng yel alqur'ana pʋgẽ wa ma utitum min alilmi illa qalila. Pa ne b pa kõ yãmb ãdem-biisi sẽn yi bãngr pʋgẽ, rẽlame tɩ yaa bilfu. Tɩ gom tɩ qur'ana sẽn yel woto tɩ yaa Wẽnnaam goama wilgda tõndo tõnd sẽn pa mi wã n yɩ tõnd sẽn mi wã. Tõnd ãdem-biisã sẽn gomdame yaa bãngdbã la sẽn gomd tɩ ba sẽn pa bãngdbã wa, ãdem-biisã pʋgẽ bãngdbã menga bãmba sẽn pa mi wã n yɩɩd b sẽn mi wã. Pa gomd fo Wẽnnaam pa bãngd yẽ pa ne mosã bɩ bãngda menga yãmb sẽn boond ning tɩ bãngdã yẽ soaba menga a sẽn pa mi n yɩɩda a sẽn mi. Bad Wẽnnaam koɛɛgã wilgda woto pa ne. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ goam-goamdb yeele alimta shay'an wa ghabat anka ashya, fo bãnga bũmbu la fo sẽn pa mi wã n yɩɩd fo sẽn mi wã. Rɩla ãdem-biig mosã pa som n zẽka meng bãngr pʋgẽ ye. Bad Wẽnda yen tãa la bãngr naaba sẽn yaa minim soaba sẽn pa tõe n bãng tɛka la ãmba bũn-zẽng sẽn pa Wẽnnaam fãa baa t'a mia a minimã tara todga, a minimã tara tɛka. La woto wã mosã sẽn yaa Wẽnnaam meng goamã mosã yetɩ min sharri ma khalaqa wa mosã gũbga fãa, gũbga bũmb wa bũmb Wẽnnaam sẽn naane. La mikda mosã sharra sẽn waka wã wilgame tɩ yaa bũmb ning Wẽnd sẽn naan t'a tar wẽnga, yaa bũmb ninga Wẽnnaam sẽn naane t'a tar wẽnga, la fo sẽn kos gũudum n yi wã. La d sã n na n ges Wẽnnaam bũn-naansã yaa d tõeme n yeel yaa pa fãa la wẽng wɛ. Bad bee Wẽnnaam bũn-naansã pʋgẽ, wẽng sẽn ka a pʋgẽ ye, pa ne mosã be la yaool yaa Wẽnnaam n naane la wẽng ka a pʋgẽ ye, a yaa sõma gilli. Yẽ bilgr yaa bõe? Arzẽn wa. Arzẽn yaa Wẽnd n naan la yaa sɩd tɩ arzẽn pa be dũni ye, la yaa Wẽnd n naan arzẽn tɩ be laasra. Parce wẽng n be arzẽn sɩda, wẽng baa bilf ka arzẽn wa. Wẽnnaam naana arzẽna t'a yaa bõe? T'a yaa neemã zaka, n yaa noog zaka, n yaa yolsg zaka, n yaa laafɩ zaka. Wẽng baa bilfu ka arzẽn pʋgẽ ye. Rella ned sã n yɩ tɩ qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, arzẽn pa naabe wɛ, arzẽn pa kẽed ka ye. Yaa sẽn tar wẽnga, arzẽn pa tar wẽng ye. Rella arzẽn sẽn pa tar wẽngã pa kẽed fo sẽn yeelã pʋgẽ ye. A yiib n soaba, Wẽnnaam leb n naana bũn-naansã baa tɩ pa arzẽna la bũn-naan sẽn be be Wẽnnaam sẽn naanba tɩ pa tar wẽng ye. Bãmb yaa ãn namba? Malɛk namba. Malɛk nam pa tar wẽng ye, bad malɛk yaa bũn-naandga la Wẽnd sẽn naana wã a pa tar yõor yam leooge, a pa tar yõor yam leoogo, a pa tar yẽ menga raab ye. Bad bõn yĩnga, bad ãdem-biiga, Wẽnd sẽn naan ninsaala, yaa ninsaal tara yõor yam leooge la a leb n tara yẽ menga raabo wẽngã zĩila wã moka. La malɛk pa tar yẽ meng raabo tɩ yẽ rata woto. Malɛk pa tar raab kãngã ye. Malɛk yaa Wẽnnaam sẽn wa n dat bala, yaa bũn-naandg Wẽnd sẽn naane. Yaa sɩda a tara yõore, a vʋyame. Malɛk tara yõor n vʋya la ãmma a pa tar raab ye. Wẽnnaam sẽn naana wã yaa Wẽnnaam sẽn wa n dat bala, la yẽ raaba yaa Wẽnnaam, yẽ raaba pʋgda Wẽnnaam raabo. La ãmma malɛk wa zĩ tɩ m data woto, malɛk pa bũn-naan kãngã to ye. Yaa rẽn kɩt mosã malɛk pa tar t'a yaa rao maa t'a yaa pag wa, pa ne mosã bɩ? Bad Wẽnnaam sẽn naan tõnd tɩ d yaa rap la pagba, yaa raab n be be wa, tɩ rao rat paga tɩ pag me rat rawa. Yãmb pa gete la malɛk pa tar t'a yaa raoogɔ bɩ a yaa yãanga. Malɛk yaa bũn-naandg woto bala. Niki tɩ Wẽnnaam d Qur'aana pʋgẽ tɩ bõe? La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. La nina tõeme tɩ malɛk, nina tõeme yetɩ malɛk yẽ tar wẽnga tɩ bad malɛk namba la sẽn mi wa tɩ sɩbgd n wala. Bad a nabi Lut tẽngã yaa pa malɛk lam la sẽn wa n zẽk tẽngã n kibinda la n halg tẽngã la, pa ne mosã bɩ? Wa Samud tẽngã yaa pa malɛk lam la sẽn wa n tãs bala tɩ b tẽngã halka la. Donc malɛk tara wẽng kae, fo lekdame tɩ bõe? Ay, malɛk pa tar wẽng ye. Bad malɛka sẽn wa n halg halk ninga yaa pa yẽ meng raab wa, pa malɛka yãka yam wa halg tẽngã wa. Yaa Wẽnd n tʋma t'a wa maan, Wẽnd n tʋm malɛkã t'a wa tʋm tʋʋmda yẽ nengẽ wã, yaa a tʋma Wẽnnaam sẽn sagl kae, pa yẽ meng n yãka yam n tʋm ye. La ãdem yãkda yam n maan wẽng wɛ, ãdem yãkda yam n kʋ a to, n zu a to, n wẽga a to, yã la wẽngã kae. La malɛk nengẽ wã baa t'a sã n mi wa ne sɩbgrɛ, la pa yẽ meng yãka yam n na n sɩbge, yaa tʋm-tʋmdɛ t'a wa n na n tʋm. Yẽ mosã n wil tɩ malɛk pa tar wẽng ye. Malɛk pa tar wẽnga tɩ yaa yẽ mengã raabo, yẽ mengã yam yãkrɛ, rɩ ka be ne malɛk ye. Bõe la ned sã n yetɩ mosã qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, malɛk nan pa naabe, bad bãmb pa tar wẽng ye. Sẽn baasd mosã bãngdbã sẽn leb n wilgi yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋmba ane Wẽnnaam nabiyaam namba. Baa wa mikame tɩ b yaa ninsaalba, baa wa mikame tɩ b yaa ãdem-biisi, la Wẽnnaam wuba bãmba, Wẽnnaam wuba a nabiyaam nambã, Wẽnnaam wuba a tʋm-tʋʋmba, tɩ bãmba pa leb n wõnd wa neba taaba ye. Ka bãmb yaa ãdem-biisi, b ket n tara yõor yam leoogo, b ket n tara bãmb menga raabo. La ne Wẽnnaam wubra yĩnga, la Wẽnnaam sẽn maan wãna, Wẽnnaam me sẽn form bãmba wã kɩtame tɩ wãna yaa bũmb sẽn na n tar zẽnem wɛ, bũmb sẽn na n tar zẽnem tɩ b maan wãna tɩ b kʋ a raasa wɛ, tɩ b kʋ zẽnemã pʋa. Zẽnem pa le be be yaa wɛ, bɩ a bilgr meng yaa bũmb mugs n be be yaa n tar wẽng wɛ, tɩ b tõe n yõka n wuba, pa ne mosã bɩ n maa tɩ b gʋʋla t'a wẽngã wasa. Bad b gʋʋla ne sore t'a wẽngã wasa. Yaa fo sẽn na n yõk wa bõndo bũn-yẽega, bũn-yẽ bil wɛ, n wuba, n wuba, n wuba t'a ket n yaa bũn-yẽega, la a sẽn da tar zʋgd ninga bãmb me buudã sẽn tara wɛ. Fo rat mik tɩ wẽn-kãngã pa le be ne a yaa ye, bad wuba la ne sor ninga t'a pa le wõnd wa bũn-yẽeg wa. A foto wã yẽ ket yaa bũn-yẽeg foto, la ãmba bũn-yẽegã sẽn tar wẽnem ninga pa le be ne a ye. Yẽ tara kaset nam dũni ka wɛ, nebã sẽn tõe n wub bũn-muka. N toeema kɔa pa ne mosa bɩ tɩ rat n wilga mosã Wẽnnaam nabiyaam nambã a ne Wẽnnaam tʋm-tʋʋmbã bãmb me yaa ãdem-biisi, bãmb me yaa neba la ãmba Wẽnnaam wubame, Wẽnnaam wubame tɩ wẽng ning sẽn da be nebã wa sẽn da ãdem-bi tɩ wẽng ning be ne wã wẽngã saam a nabiyaamdã yĩng kɔa a nabiyaamdã yĩnga a wẽngã sayame t'a lebg sõma yaa woto n kɩt mosã nabiyaam pa tagsd wẽng wɛ a pa tagsd wẽng wee yẽ maande la fo tõeme yaa wẽn tũud yaa Wẽnnaam nen-sõngo la baa ned fãa fo tagsda wẽng wɛ yaa fo pa na n maanam kae fo tõe n zĩn tagsd wẽng kɔa la yaa Wẽnnaam sẽn na n sõng fo la a tek tagsg bale a tekda tagsg bale pa na n yɩ tʋʋm ye fo pa ne mosa bɩ a rɩkɩta mosã la wẽng tagsg meng yaa wẽng wɛ wẽngã me fo n na n tagsd wẽngã menga yẽ yaa wẽnga bade sã n pa Wẽnnaam n maand yɛmb gũudum fo sã n tags wẽnga sã n pa Wẽnnaam n gũ fo a wat n lebga tʋʋma fo wat n yɩ tagsg wã mosã n dat yɩ sɩdsa n dat yɩ hakɩɩka wakat kãa mosã a wat n lebga wẽnga yaa sẽn dat n wilg mosã yaa rẽn kɩt wala aqɩɩda wã pʋgẽ loɛɛgã pʋgẽ fo ye na n karem tʋm-tʋʋmba ne Wẽnnaam nabiyaam nambã alhaalã be tɩ tɩ wãna masum al isma ismatul anbiya nabiyaam nambã Wẽnnaam gũbame, Wẽnnaam gũbame tɩ b pa tagsd wẽnga b pa wat ne wẽnga fo ba gete tɩ bãmba me b pa malɛk namb ye la b sɩfa lebga wa malɛk namba bad yẽ me yaa Wẽnnaam sẽn sagl la a maanda nabiyaam wo nabiyaam fãa gilli a bee Wẽnnaam sagl la tẽngre wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha nabiyaam wo nabiyaama pa gomda yõor yam leooge a sẽn wat n na n gom fãa mikdame tɩ yaa Wẽnnaam sẽn yeta yeele yaa wahyu sẽn yi Wẽnnaam nengẽ tʋma me yaa woto a sã n na n tʋm a tʋmda aya Wẽnnaam sẽn yeta tʋma pa get mosã bɩ aywa rɩkɩta mosã tɩ yaa sẽn dat n wilgi tɩ arzẽna la woto yẽ yaa laasr yelle leb n yaa woto malɛk namba bãmb me yaa bũn-naandsɛ baa tõnd sã n pa neb me la b be bala a ne Wẽnnaam nabiyaam namba tɩ bãmb me yaa ãdem-biisi aywa sẽn zĩnd dũniyã bãmba b tãabã mosã la bãngdbã yãk n welg toore tɩ min sharri ma khalaq bãmba pa naay bãmb pa naagɛ min sharri ma khalaqa pʋgẽ ye la ãmba sẽn dok bãmba mosã bũn-naandsã taabã mosã pa tõe n sõd n sala d sã n ges wala ãdem-biiga sã n dok Wẽnnaam nabiyaam namba yaa tɩ tɩ ãdem-biig n sa yẽ a fo yẽ dat wẽng bal b paama ãdem-biig yaa wẽnga sã n pa Wẽnnaam sẽn kõosa b wẽn zoɛɛga la Wẽnnaam kõosa b liimaangã k ãdem-biig wẽndmã buudu pa be bũn-naandsã pʋgẽ ye a wẽndmã buudu pa ne mosa bɩ mi tɩ zĩn-nãmb yaa wẽnga la ãdem-biig wẽng yɩɩda zĩn-nãmba sã n pa Wẽnnaam sẽn gũ ãdem-biig ninga aywa t'a maan wãna tɩ Wẽnnaam kõ liimaangõ la Wẽnnaam kõ wẽn zoɛɛga t'a a wẽngã maan wãna tɩ be tɩ rɩka bõe a rɩka ko-maasg n loba wẽngã pʋga tɩ wẽngã raasa sa la ka wẽngã ket n be bala n bale pa ne bade yetɩ ãdem-biig wẽng yɩɩda zĩnã yaa bade ãdem-biig menga a wẽngã togd n taa wakat ninga tɩ zĩm seetãmbã meng lebg n yẽ tʋʋm koamba zĩm seetãamba lebga ninsaala meng tʋʋm koamba t'a tʋmdba wa fo sẽn na n tara f tʋʋm koam n tʋmdba la f tãsdba tɩ b maan fo sẽn data ninsaal wẽngã tʋg n ta ya zĩ-kãngã tɩ fo tõe tɩ yã ninsaal wẽng ninga t'a wẽngã kʋg n kʋge tɩ seetãambã meng wa lebga tʋʋm koamba tɩ yẽ tʋmdba tɩ b tʋmda sẽn data yãmb pa get ninsaal wẽngã sẽn tʋg n ta zĩig ninga rɩkɩta mosã ninsaal pʋgẽ wẽng n be be zĩn-nambã me yaa woto la zĩn-nambã pʋgẽ me t'a zĩn wẽns n be be bãmb la shayatɩɩmba bad bem tɩ sheitaana pa zĩn-nambã fãa la sheitãamb wa pa zĩn-nambã fãa la sheitãamb ye zĩn sheitãan me yaa toore tɩ zĩn me sẽn pa sheitaan be be wãn kɩ tɩ b yetɩ mosã yaa zĩn ninga sẽn wat n welge zĩn-nambã sʋka t'a wẽngã yaa vẽenega la b boond tɩ sheitaan rɩkɩ tɩ menga moã menga mo sheitaanã menga pa tekd zĩig wɛ baa ninsaal menga wa n lebga wẽnga yẽ me lebga sheitaan wa sẽn na n wa sʋʋra ning n na wa tʋg n baas ne wã yaa qul a'udhu bi rabbi nnas yẽ baasg wã tɩ wãna min aljinnati wannas yãmb pa ne tɩ wilgdã mosã tɩ ãdem-biisã pʋgẽ wẽng n be be zĩn-nambẽ wã wẽng n be be bãmb la ãdem-biis ninsi aywa sẽn yaa responsabilité rãmba. Maa bũn-naans ninsi Wẽnnaam sẽn na n tog sʋkba bad ninsaala la zĩna yaa bũn-naansã yiibu la bãmba welga toore ne bũn-naansã taaba bad bũn-naans sẽn be be tɩ Wẽnnaam naaneba la sʋkr ka ne be sʋkr ka ne bũn-naan bãmba Wẽnnaam taoor alkiyoom daare la ãmba ãdem-biiga la zĩna yaa sʋkr n be ne tɩ boond tɩ mukallaf ãdem-biig yaa mukallaf zĩn me yaa mukallaf a mukallafa maana Wẽnnaam rogla la tʋʋma Wẽnnaam rogla la tʋʋm dũni-ka na n tɩ sʋka laasd daare yãmb pa gete yẽ mosã welgame tɩ zĩn namba la ãdem-biisi tɩ boond tɩ assakalan sanafrugu lakum ayuha thaqalan alkiyom daara sã n wata Wẽnd meng n na n yeel woto sanafrugu lakum mam Wẽnnaam na n basa tʋʋm fãa na n basa tʋʋm fãa rũndã daara yãmb yiibã yĩnga pa ne ayuha thaqalan yãmb yiibã yĩnga ãdem-biis la zĩn namba bãmb yĩnga Wẽnnaam na n basa tʋʋmã fãa n ges bãmb yelle alkiyom daare yãmb pa gete idan wilgda mosã ãdem-biisi la zĩn namba yaa responsabilité rãmba Wẽnnaam taoor alkiyom Wẽnnaam na n sʋkba yẽla bãmba b yiibã mosã Wẽnnaam me dɩka dũni wã n kõ bãmba Wẽnnaam dɩka dũni wã n kõ ãdem-biisã la zĩn namba la Wẽnnaam maana mosã tɩ tõnd ne zĩn namba sʋka gilg n be be tɩ tõnd pa neb ye sã n pa ne Wẽnnaam raabo la ãmba tõnd pa ne zĩn namba ye la ãmba bãmba yẽ nee tõndo zĩn namba nee tõnd ãdem-biisã la tõnd yaool n pa ne bãmba ye fãa ya ne Wẽnnaam raabo yaa sẽn na leb n sak ne tõnd vɩɩm dũnika wã kɩ tɩ Wẽnnaam maan tɩ lilli n be tõnd ne bãmb sʋka yãmb pa gete la ãmba tõnd d yiibã fãa yẽ d fãa zema taaba Wẽnnaam yella taoore bala dĩinã pa tõnd ãdem-biisã bale dĩinã me b baooda ne zĩn namba tɩ bãmb me yɩ dĩin yɛmba yaa woto n kɩt mosã zĩn namba pʋgẽ yaa wa ãdem-biisã me tara sẽn yaa b lislaamba la sẽn pa lislaamba tara sẽn yaa wẽn-tũudba la sẽn pa wẽn-tũudba wa dĩinã me sẽn yaa toor-toorã dĩin nambã me sẽn yaa toor-toorã n be ãdem-biisã nengẽ wã zĩn nambã me yaa woto zĩn chrétien be be zĩn yahuuda be be zĩn mor be balame me zĩn maan-kʋʋd me be be fãa be bãmb me nengẽ bãmb me tara maan-kʋʋdba n tar chrétienba n tar juif namba n tar lislaamba n tar sẽn pa bãmba fo sẽn ne ãdem-biisã wã me fãa bee zĩn nambẽ wã yãmb pa gete bãmb me yaa woto rɩkɩta mosã leb n ya woto yaa wa wẽn-kɩɩsga wɛɛngẽ ãdem-biisã sẽn tʋmda to n tar yaoodba n tar ra-yũudba n tar wagda n tar nin-kʋʋsdba n tar wẽgdba zĩn nambã me be balame yaoodb me n be be ra-yũudb me n be bãmb pʋgẽ wã wagda n be pʋgẽ wã wẽgdb me n be bãmb pʋgẽ wã wa sẽn be ãdem-biisã wã me to bãmb me yaa woto pa ne mosã bɩ Qur'an pʋgẽ tõna wa anna minna salihun wa minna duna zalik kunna tara'iqa qidada zĩn nambã koɛɛg la woto zĩn nambã yeelame a tõnd zĩn nan pʋgẽ me nin-sõmsem be be tõnd pʋgẽ me sẽn pa rɩ me n be be sẽn pa sõma kɔa sẽn pa sõma me be tõnd pʋgẽ bala tõnd zĩn nan me tõnd me yaa kõbg toor-toore kõbg toor-toore wilgame tɩ zʋgda wɛɛngẽ tʋʋma wɛɛng bãmb me yaa kõbg toor-toore la tɩ me n wilg bala wẽng ning sẽn be ne ãdem-biisã me n be ne zĩn namba wẽng ninga sẽn be ne ãdem-biisã leb n yaa wẽng kãngã n be ne zĩn namba bon la welgrã sẽn be be mosã ninsaalbã ne zĩn nambã sʋka yaa a mik mosã yaa yɛla yiibu a pipi wã yaa dũni wã meng vɩɩmã woglmã wala fo vɩɩm n wogl dũni wã vɩɩm pʋga Wẽnnaam kõ zĩn nambã yõ wogd n yɩɩd ãdem-biisã bad zĩn tõe n vɩɩmã yʋʋm tusri yʋʋm tusa yi rɩkɩ tɩ mosã zĩn tõe n zĩnd ne fo yaab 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 yaaba la wa le be ne fo yaa a zĩnd ne fo yaab yaab yaaba la a ket n be ne fo yaa pa ne donc a mi yɛl sẽn loog n yɩɩd wa foo kɔa fo ba gete rɩkɩta mosã tɩ yõ woglem pʋgẽ Wẽnnaam kõ zĩn nambã yõ woglem n yɩɩd wa ãdem-biisã yẽ yaa yembre n paasda yiib n soab yaa tõogo Wẽnnaam kõ zĩn nam tõogo wa yɛl sãnda pʋgẽ kɔa n yɩɩd wa ãdem-biisi yãmb pa ne wala déplacement wɛ mi tõnd tara déplacement tõnd déplaasda ne pĩn-pĩnd ra yaa wala bõe wed-moosɛ la bõnsɛ tɩ Wẽnnaam neb n wa yolse tɩ wa wiidi wa wa tɩ monto nam wa wa tɩ mobila wa tɩ tẽrẽ nam wa tɩ sɩls wa wa la zĩn nam sɩng déplaasda ne yel bãmba wɛ pa ne mosã bɩ wa bõe wa yɩkra wɛ yɩkrɛ. Ma fo déplace zĩig pʋgẽ bal n kẽng zĩig sẽn zãre. Wẽnnaam da kõ zĩig namba tõog rella. Neb sã n zĩ ka n dat b bo yaa pa lebg musaka, pa ne mohabit la zĩig nengẽ yaa ka ne nif kamsg bal t'a bee bobo wa, pa ne Wẽnnaam kõba rɩ tõog kɔa. Rɩkɩta mosã tɩ yẽ fãa yaa tõogo Wẽnnaam sẽn kõ zĩig namba n yɩd wa ãdem-biisã. Yaa rẽn kɩt mosã bãmba nengẽ wã sẽn lebg woto wã, bõe-wẽngã tara pãng n yɩɩd ãdem-biisã mosã. Bala tõog n be be n paas, yaa tõog n be bãmb nengẽ n paas wẽng ning sẽn da sɩng n bee wã. La ãdem-biig mosã, ãdem-biig tõe n tara wẽnga n pa tar moyen, bala wilg fo sã n zĩ ka n dat n maan ned sẽn be bobo tɩ b rat n maan bobo soaba wẽng, yaa fo be ka fo be wagdg ka soaba fo na yik n déplaceame n tʋg n paama soaba, fo pa tõe tɩ taa wã, pa ne mosã bɩ bada fo ne sʋka yaa wa bũmb n be be kɔa. Yãmb pa ne kɩta mosã tɩ tõog wɛɛngẽ Wẽnnaam bʋʋme tɩ ãdem-biig tõogame pa t'a zĩn ye. Yaa rẽn kɩt mosã tɩ ãdem-biis nins n tar b wẽngã mosã, a wẽngã sã wa tʋg n paam pãnga, a wat n baooda sõngr ne zĩn namba, a wat n baooda sõngr ne zĩn namba. Bad yẽ moyen wã pa ta wa, yẽ tõogã sẽn pa ta wa yĩnga, b wat n tõe n tara correspondant ne taaba, n tar tõkr ne taaba, tɩ ninsaala yaa wẽnga la a baooda sõngr zĩnã nengẽ. Bad zĩnã tara tõog ning yẽ sẽn pa tare, wat tɩ déplacement wɛɛngẽ, yõ-woglem wɛɛngẽ, zĩnã tara yẽ sẽn pa tare. Rɩkɩta mosã tɩ wãnkat ning mosã sõngre tõe n wa zĩndame zĩn nambã ne ãdem-biisã sãnda sʋka bõ wẽngã yĩng kɔa. Wẽngã mosã n na n tak b n tõk taaba tɩ b lebga neb sẽn tõkd taaba, neb sẽn sõngd taaba wẽngã pʋgẽ. Wãnda fãa yaa yɛl sẽn tõe n yɩ t'a maana mosã woto yaa ãdem-biisã la zĩn namba b tara wẽnga. Ila fo sã tɩ qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, tɩ m gũnga m meng ne Wẽnde la m bao koglg Wẽnnaam nengẽ n yɩ bũmb ning wẽngã Wẽnd sẽn naana. La ãdem-biisã kẽe beene, ãdem-biisã kẽe be, zĩnnãmã me kẽe be, hal n tʋg n naag mosã bũn-nansã taaba, pa ne bũn-nansã taaba me yaa sẽn yel yãmba tõnd pa tõe n bãng bũn-nansã kõbg fãa ye. Be bũn-naans sẽn yaa bõe, bũn-naans sẽn yaa bõe wumsã wɛ rũmsã be sẽn be ne tõndo n vʋya wala piisã, bʋʋsã, niigi la zẽng sẽn pa re sẽn vʋɩ ne tõndo, pa ne leb n be sẽn pa be vʋɩ ne tõnd ye, wa sẽn be be weoogã pʋgẽ wã, kata wã la ãbsã la haywa bũn-yẽesã la zẽng sẽn pa re wiisã kõbgɔ. Bõ rẽla bũn-nansã kõbg yaa toor-toore sẽn tar wẽnga, pa ne tɩ sã n pa Wẽnnaam n maan yɛmb gũudum a fo tõog n zãag ne bãmba wẽngã yaa toog, pa ne rɩkɩtame tɩ yaa Wẽnnaam la gũudum naaba. Fo menga sã n na n tags n gese bũn-naans sẽn wãn n tar wẽnga, ges wiisã la y ges wala bõe namsã la y ges kõbg toor-toore ba yaa tõnd zagsã pʋga yõ-yẽsã, aywa bõe salen-saasɛ, yẽsa, yala, zẽng sẽn pa yɩ wãnda fãa tara wẽnga. La ya Wẽnnaam la gũudum naabo, ya Wẽnnaam sẽn ya gũudum naabã la tõnd menga tõe n vʋɩ ne taaba tɩ b wẽngã tõe n pa ta tõnde. Sã n da pa rɩ, sã n pa Wẽnnaam gũudmã yĩnga, ãdem-bi zɩɩ pʋgẽ ba ta halkam wa, pa ne yaa rẽn kɩt mosã wala hadis sẽn wa nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wasallam: man nazala manzilan faqala a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq lam yadurrahu shay. Woto yaa nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wasallam: ned sã n tʋg sig zĩigi zem tɩ ya tẽng pʋgẽ, yaa weoog pʋgẽ, fo taa n siga zĩiga, fo sẽn sig zĩigẽ wã bɩ fo yet wãna: a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Fo sẽn yeel woto wã, fo na n zĩnda zĩ-kãngã hal n tʋg n lʋg tɩ bũmb pa maan fo ye. Bade fo kosa gũudum wɛ, fo sẽn kos gũudmã, Wẽnnaam kẽeda fo ne wẽngã sʋka tɩ baa wẽng sã n wa bɩ Wẽnnaam kogl fo ne Wẽnnaam meng raaba. Yãmb pa get mosã la Wẽnnaam pãnga yaa rẽn kɩt mosã tɩ ãdem-bi tõe n kẽ weoogã pʋga, fo tõe n kẽ weoogã pʋga, pa ne n tʋg yãk zĩig n gãande weoogã pʋgẽ tɩ wiisã be be, tɩ namsã be be, tɩ kata be be, tɩ bũ-yẽes be be, tɩ bũn-naans toor-toor be be, la fo tõeme n gãande zem tɩ ya yʋngo, zem tɩ ya wĩntoogo, fo gãandame hal n wa yiki tɩ bũmb pa maan fo ye. La yaa bõe, yaa Wẽnnaam gũudmã wɛ. Sã n pa Wẽnnaam, fo n tʋg n kẽ mosɩɩb sʋka la Wẽnnaam sã n gũ yɛmb yaa fo gãandame n wa yik n maa fo zĩnd n na n sõs bale n wa yik n loog tɩ bũmb pa maan fo ye, tɩ wãnda fãa yaa Wẽnnaam gũudum. Yãmb pa get mosã bɩ? Yaa b ming n yet tɩ wãna pag sẽn dɩka a biig n gãnege, yaa wa sẽn kẽng wa weoog n na n tɩ kok wa pa ne mosa bɩ la a dɩk biigã n gãneg tɩɩ tẽngre, pa ne mosa bɩ yẽ sẽn wa n lebg n wa wag kẽem fo n naag biigã n gãe yãmb, pa ne mosa ya yɛl solemd kɔa, pa ne mosa bɩ pagã sẽn ta wa menga pagã na n sobgame wa tɩ biigã yaool n gãe ba ne tẽb ne deemde tɩ waa fa me gãe ne pa ne la pagã sẽn wa n wa wã la waa fa sẽn foo bal n tar loogre la a bas biigã bũmb pa maan biiga ye. La sã n pa Wẽnnaam gũudum yaa mi tɩ yã pa yel solemde, ya yel solemde wa la Wẽnnaam gũudmã la sẽn gu bala biiga la sẽn pa tõe n maan meng baa fa yɛla biiga meng pa mi tɩ waaf n gãe ne wa yẽ gãeme n laad n la a reemdẽ wa mik yaa mo sɩɩb la sẽn be ne biiga wa la pagã sẽn yaa kasmã yaa yẽ sẽn taa yẽ wã a ra na n sobgame wa a sẽn yaa yɛg keelem wa la biiga pa mi tɩ bũmb n maane la Wẽnnaam gũudmã la woto, Wẽnnaam gũudmã la woto. Tɩ yaa tɩ wilga mosã Wẽnnaam sã n na n gũ yɛmba wẽng pa paamde ne Wẽnnaam gũudmã yaa rẽ kɩt mosã tɩ aya kãngã pʋgẽ mosã Wẽnnaam saglame tɩ tɩ kos gũudum d bao gũudum ne Wẽnde n yi Wẽnd sẽn naan woo naan sẽn tar wẽnga bad Wẽnnaam bũn-naansã wẽng ning sẽn be nebã mengã meng alkadrɛ Wẽnd mi sã n pa Wẽnda yen tãa mi wẽng ning sẽn be ne bũn-naansã alkadrɛ ned pa tõe n bãng alkadr kãngã ye pa ne bad wẽng sẽn da solgame wa wẽngã sã n la yaa sẽn solge be sẽn vẽnegɛ be sẽn solge baa bũn-naan sãnda menga yãmb me tɩ tara wẽng ye mi tɩ nebã tõe n yãka wa rũmsã sãnda tɩ rũm bãmbã wã b pa tar yelle wa nebã min sɩf bao pesgo a t'a yaa bõe bũn-naandg sẽn pa tar yelle bɩ pa woto pesgã pa sẽn tar yelle yãmb pa yã wẽngã na n dogle sã n pa sã na yẽ pesg wẽng daare d da bãng tɩ yẽ me pa zaalem yẽ me tara wẽnga pa ne mosa bɩ rɩla bũmb ka bãmb pa tar wẽng ye la sabab sã n pa wa a wẽngã sẽn na puki yãmb pa bãngda wẽngã wa bat a sababã sã n pa wa yãmb pa bãngda wẽnga la ka bũn-naand kabe sã n dog tõnd sẽn sõdba rẽmba pa ne ãmma sẽn ket mosã fãa tara wẽnga rɩkɩta mosã yaa Wẽnda yel-tãa la gũudum naaba yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam sagle tɩ tɩ kos gũudum ne Wẽnde n yi Wẽnd sẽn naana fãa wẽnga a yella min sharri ma khalaqa wã gubgem min sharri ma khalaq yaa gũudum kosgo sẽn gũbgi Wẽnd sẽn naana fãa gilli tɩ wãnda mosã yaa Wẽnnaam koɛɛga Wẽnd sẽn wilga nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yẽ ne poorẽ dẽmba tɩ b kos gũudum n yɩ wẽng wo wẽng fãa gilli sẽn yaa Wẽnnaam sẽn naane yã la pipi sẽn sagl tɩ d kos gũudum n yi bũmb ning a yiib soab mosã yaa Wẽnd sẽn yeele wa min sharri ghasiqin idha waqab la leb n kos gũudum n yɩ ghasiq wẽnga idha waqaba t'a sã n wa kẽ ka wa mosã ghasiqa yaa bõe d na n mikame tɩ tafsɩɩra bãngdba tara koees yaa ghasika zĩige bad Wẽnnaam saglame tɩ b gũnug b menga la b kos gũudum n yɩ ghasika wẽnga tɩ wʋn tɩ ghasika yaa bũmb sẽn tar wẽnga la ghasika yaa bõe be bãngdb sẽn yeele alghasik huwa layl tɩ ghasik yaa yʋngo tõnd pa be yʋng woto mosã bɩ bad wĩntoog sã n loe n sa lebga yʋngo hal n na n kẽng fajil tɩ laarem namba b boonda yʋng tɩ ghasik laarem nan boonda yʋngo tɩ ghasik la b rɩka gomda meng yɛ min ghasaka ghasaka maana a lebga lika wala a lebga lika bad bũmb sã n lebg lika arab nan boondame tɩ ghasaka pa ne mosã bɩ yani wa Wẽnnaam tɩ aqim الصلاة liduluki الشمس ila ghasaqi layl pa ne n kẽng yʋʋn lika bo yella b arab nan boonda lik tɩ ghasak arab nan boonda lika tɩ ghasak ya wã n kɩt mosã tɩ boond yʋng tɩ bõe ghasik lik soaba alghasiqu lik soaba t'a maan mosã yaa yʋngo bõ yã wã yaa koɛɛga yembre bãngdbã nengẽ bõ koɛɛg sẽn paas yiib n soaba yaa sẽn yeele tɩ alghasiqu alqamar kiuga wɛ tɩ kiuga la boond tɩ ghasiq tɩ sẽn yɛl b koe-kãngã wã bãmb tika hadis ya hadis la b tiki yã hadisã me yaa sẽn sɩd wa tɩ be sunana pʋg kɔa sunanu Tirmidi tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam nabiyaam wa n zĩig ne a paga Aisha tɩ yaa yʋngo. Mikame tɩ yaa kiuugã sẽn tar kiuugã peelem wankate tɩ nabiyaam zẽka zugã n ges kiuugã n yeela paga Aisha n tees kiuugã n yetɩ wãna: "Ya Aisha, ta'awazi billahi min sharri hadha, fa inna hadha alghasiqu idha waqab." Nabiyaam yeela pagã sallallahu alayhi wa sallam n yetɩ fo pa ne ki-kãngã woto wã kos Wẽnnaam gũudum yɩ yã wã n tees kiuugã koa n yeel pagã t'a kos Wẽnnaam gũudum n yɩ yã wã tɩ ba yaa yã wã la alghasiqu idha waqab yã wã la Wẽnnaam sẽn yeele wa min sharri ghasiqin idha waqab tɩ b tik hadis kãngã n yãk alghasiqa maana tɩ alghasiqa a maana yaa bõe a maana yaa kiuug a maana yaa kiuug bon tɩ be bãngdb sẽn wa mosã n yeele naam hadisa manegame bõ la hadisa sẽn maneg n sa wa yẽ gom kãngã yaa gomd sẽn tabende bad yaa nabiyaam koɛɛg wɛ sallallahu alaihi wasallam yaa nabiyaam koɛɛga yaa koɛɛg pa tõe n loya taoor wɛ koɛɛg pa tõe n loya taoore la baa ne rɩ fãa b yeelame tɩ koe-kãngã yaa pa kɩɩsd koɛɛg ning sẽn laoogã wã pa kɩɩsd sẽn tɩ wãna tɩ algasɩka yaa yʋnga pa kɩɩsd wɛ bada kiu yaa wakat wala kiu yita ya yʋng la kiu yito kiu pa yit wĩntoog wɛ baa tɩ sã wa be wĩntoog me al n ne kiugu sã tɩ kiuug n sa yaa yʋngo kiugu yaa yʋngo yʋngo me n so kiugu yaa rẽn kɩt mosã tɩ alqur'an pʋg tɩ Wẽnnaam yeele wa ja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl wa ja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab pa ne tɩ Wẽnnaam yeele Wẽnnaam manam tɩ yʋngã a ne wĩndgã yaa Wẽnnaam yel-sõlmã yiibu tɩ Wẽnnaam yẽes yʋngã tagmasã yẽ mosã la kiuuga kiuuga yaa a pa tara meng n nuurã wɛ yãmb sẽn ne kiuugã nuurã wã a sẽn wat n yaa pɛɛlgã a moka la kiuugẽ wã bõndo wĩntoogẽ wã a moka la wĩntoogẽ wã la tɩ yaa kiuugã meng pa tara meng nuurã ye la ãmba wĩntoogã tara meng nuurã yẽ kɩ tɩ mosã tɩ Wẽnnaam boond tɩ wãna ashamsa siraja kiuugã wita wĩntoogã wita a toore la kiuugã mokdame yẽ mokda nuurã wã zĩiga to la ãmba ẽ mengã yaa lika a mengã yaa lika yaa woto n kɩt mosã tɩ nabiyaamã sẽn yãk nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam tɩ yaa kiuugã la gaasɩkã pa kɩɩsdɛ yaa yʋngã la gaasɩk ye goma yiibã fãa fõgenda taaba pa kɩɩsd taabe yɩ kɩta mosã aywa tɩ goma yiibã fãa tabendame ya algasik ya yʋngo algasik ya kiugu fãa yaa wa gom yɛnga la koɛɛg sẽn leb n paasd me yaa bãngdbã sãnda me sẽn leb n yeele bãmb yãkame tɩ algasiku annajm aw alkawkab tɩ gasikã yaa ãdga la b boond tɩ gasik yã wã me yaa koɛɛga sẽn be tafsɩɩrã pʋgẽ tɩ bãngdbã sãnda menga tʋg n welge ãdga bad ãdg be tɩ boond tɩ soraya n pa mi ne mood la bad ãdsa tara yʋya pa ne soraya wã yaa ãd sẽn tigim taaba a tigim taaba tɩ boond soraya yaa rẽ kɩt mosã baab sẽn mi n ningd bõnda zagsẽ wã wɛ wa nebã sẽn mi me tɩ b zakd n ningd bõe nag tɩɩda tɩ luund yĩngrã wɛ yãmb boondame tɩ bõe arab nan boondame tɩ soraya bad ãdga sẽn be yĩngr n tigim taabã tɩ boondg tɩ soraya yaa ãd sẽn tigim taaba pa ne mosã bɩ a tara wankat n pukdẽ n tar wankat n lilde tɩ boond tɩ soraya tɩ bãngdb sãnda yãka gaasɩka maana tɩ yaa soraya bãmb me sẽn yãka maana wã woto yaa bõe bãmb me sẽn yãka maana wã tɩ b gũusame n gese tɩ soraya ãdgã a sã n wa pukdẽ a sã n wa pukdẽ bãas kõbg n be be n mi n watẽ bãas kõbg n be be n mi n watẽ tɩ ãdgã sã n wa pukdẽ a sã n wa lilme ba bãmba taaba maanda wãna satame kɔa yãmb pa get mosã bɩ tɩ bãmb me yãka maana t'a yaa soraya la wã fãa sẽn tʋg n naag taaba wilgdame tɩ pa koees sẽn kɩɩs taabe pa koees sẽn kɩɩs taabe bad ãdg me yaa yẽ me yaa yʋng yell wɛ tɩ ãdga yẽ me yaa yʋng yelle bad ãdg sẽn wat n yaa vẽenega tɩ yãmb tõe n ges ãdg n yã yaa yʋngo pa gete rɩkɩta mosã rɩla koeesã baa yaa toor-toor me pa koees sẽn wẽeg taab ye pa koees sẽn kɩɩs taab ye t'a koɛɛ-koɛɛg mosã a gill-gilli la gaasɩka yaa yʋngo. Raasɩgã yaa yʋngo pa ne yʋng me yaa lika yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam yeele wa min sharri ghasiqin tɩ d kos gũudum n yi bõe n yi yʋng wẽnga ida waqaba t'a sã n wa kẽ ila waqaba wa yaa bõe dakhala ayi yani yʋng sã n wa kẽ yaa lika pa lika kẽ zĩiga fãa wa bade lik bee sẽn tõe n ya lik sẽn welge wa fo sẽn na n kẽ roog pʋga wa wĩntoogo n pag roogã tɩ fɩ ned nambã fãa paga lebga lik wɛ la lik-kãngã yaa pa lik sẽn yaa zĩiga fãa wɛ yaa lik sẽn welg roogã pʋgẽ bale la b sã n yi yɩɩngã yaa vẽenem la yʋng sã n kẽ moosã tɩ n pa zĩ maasem yaa yʋng n pa kẽ kae yʋng n pa kẽ pa zĩ maasem n kae yʋng sak fo kõn zĩnd maaseme fo pa ne mosa bɩ zikita mosã wĩntoog la baood maasem zĩig kae yʋng pa leba tɩ bao maasem zĩig wɛ fãa zĩiga fãa lebga lika dɩkɩta mosã raasɩka mosã yaa lik sẽn sãeege lik sẽn sãeege ida waqaba t'a sã n wa kẽ n sãeeg n kẽ zĩiga fãa tɩ b kos gũudum n yi lika wẽnga ba yɩla gomda meng hakɩɩk la woto yõ me la tafsir ninga sẽn yaa bãngdbã wʋsgã fãa sẽn gat tafsir ninga yaa sẽn yeele tɩ gom-kãngã maana yaa d kos gũudum n yi yʋng wẽnga tɩ yʋng sã n wa kẽ d kos gũudum n yi yʋng wẽnga tɩ yʋng sã n wa kẽ bõ gom-kãngã mosa la tɩ welgd mosa wɛ rɩla yʋng tara wẽng wɛ rɩla yʋng tara wẽnga d sɩd yaa woto bɩ naam yaa woto yʋng tara wẽnga la wĩnto pa tar wẽng la pa tɩ wĩnto pa tar wẽng ye la yʋng n yɩɩda yʋng n yɩɩda ne wẽnga tayeb yẽ me kaset nam yaa bõe a kaset nam pipi ya alhaala menga bade yʋng ya lika yʋng ya lika tɩ wĩntoog ya vẽenem a sẽn wõnda taab la pa wõn taab wɛ bade lika mam pa yẽ b sẽn pẽg lik zĩ ye yãmb yẽ zĩ tɩ pẽg lika lik pa pẽg lik goam sẽn wa n fãa ya sãbgd n be be yaa rẽn kɩt mosã tɩ Wẽnnaam boot tɩ kɩflem ya lika kɩflem ya lika munafɩgendo ya lika pa ne mosa bɩ zʋg wẽnga ya lika wẽn kɩɩsgɔ ya lika hal n kẽng wa yɛl nins menga sẽn yaa ãdem-biig tʋʋma pa ne wã kɩt mo tɩ be tɩ ninsaala a sũurã sã n sobge a sũurã boond tɩ lika a sũurã ya lika pa ne rẽn kɩt mosã tɩ b boonda tʋm wẽng fãa tɩ lika pa ne mosa bɩ walladina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاء لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. هنا أو كظلمات في بحر لجي من فوقه نعم في بحر يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض. Wãnda yaa bõe kɩfr tʋʋm bilgr la woto ned sẽn pa tũud Wẽnnaam ned sẽn yaa wẽn kɩɩsa ned yaa lagm n taar soaba Wẽnnaam bilga a tʋʋma t'a tʋʋma bilg yaa wa ligs sẽn naag taaba ligs sẽn na n naag taaba yɩla b sɩfda lik ne wẽnga b sɩfda lika ne wẽnga yaa rẽn kɩt mosã aywa tɩ b maan lika tɩ yaa tagmas pʋa Wẽnnaam maana lik tɩ yaa tagmasɛ n dat tɩ tõnd bãngẽ bũn-sõngo la bũn-wẽng n welg taaba tɩ Wẽnnaam dɩk lik la vẽenem n maan tagmas pʋa pa ne mosa bɩ wa Wẽnd sẽn yeel Kurã pʋgẽ tɩ wãna alhamdulillahi fatir السماوات والأرض في سورة الأنعام جعل الظلمات والنور Wẽnnaam a maana bõe a maana ligsi la a maan nuura yaa sẽn dat tɩ yɩ bil ne tõnd mosã tɩ d bãng sõma la wẽng n welg taaba yaa woto n kɩt yaa Wẽnnaam sẽn wa n tʋm nabiyaamã t'a wa sallallahu alayhi wa sallam a sɩfa nabiyaamã t'a waame liyukhrija annas min الظulumat ila an-nur a waam n na n yiis nebã ligsã pʋga n kẽng ne nebã vẽenemẽ wã yãmb pa ne yaa tõnd sẽn ne lika yaa ne t'a yaa lika a yaa sablga tõnd sẽn ne rɩ wa mosã b sã n sɩb tõndo ne bũn-wẽng t'a yaa lika tõnd fasemdame wa pa get mosa bɩ rɩkɩta mosã yaa sẽn dat n wilg tɩ lika lik pa sẽn pẽge lik yaa wẽnga yaa rẽ kɩt mosã tɩ Wẽnnaam yel Qur'aanã pʋgẽ tɩ yẽ maana bõe yani ja'ala al-layla sakanan Wẽnnaam maaname tɩ yʋngã sẽn yaa lika yĩnga tɩ yaa vʋʋsg wankate pa kẽne wankate yʋng yaa vʋʋsg wankate bad yaa lika. N ya dɩk bɩ ned fãa bao zĩig n zĩnd n vʋʋse, bao zĩig n gãand n vʋʋse, tɩ beoog sã n vẽege tɩ vẽenem wa bɩ sɩng rãmbg mosã. Bala dũni sẽn naana yaa woto, dũni naaname tɩ yʋng yɩ vʋʋsgɔ, tɩ wĩntoog yɩ rãmbgɔ. Yãmb pa ne mosã bɩ tɩ sãn da lebs yella n maan tɩ wĩntoog yaa vʋʋsgɔ, tɩ yʋng yaa rãmbgɔ. Bãmba rẽm mosã yaa yella b sẽn baooda wɛ, bãmba yaa yella b sẽn baooda f pa ne mosã bɩ. Idan tɩ wilgda mosã tɩ yʋng tara wẽnga yella yʋng wẽnga a pipi yaa wã yaa lika yʋng sẽn yaa lika yĩnga mi tɩ tõnd fãa tara nin-biis la pʋʋsd Wẽnnaam barka. La yʋng sã n kẽdo, yʋng sã n kẽ fo ne f nin-biis fo pa ne wa d fo bao sõngre wa vẽenem yaool n paam n ne yã pa zoe yã wẽnga fo ra pa zaoong la wa lebg zaoongã fo ra bala yʋng beoog sã n vẽeg fo neeme wɛ. La yʋng sã n kẽ fo me yaa wa zaoong bala wɛ, fo pa ne yaa wɛ, fo yẽ pa paam vẽenem tɩ be f taoor yaa fo pa ne wɛ, fo ne zaong fãa lebga a yen wɛ. Yãmb pa gete rɩla a wẽngã zĩig yaa ka yʋng wẽngã zĩiga yaa ya lika bõ yẽ yaa wẽngã yembr la woto bõ wẽng sẽn paasd yiib n soaba yʋng yaa wankatɛ Wẽnnaam meng sẽn korde tɩ yel wẽns n sigda. Yʋng tara yel wẽns n sigda wã n kɩt mosã tɩ dalil na n b wilgi tɩ bãas wʋsg sigda yʋngo, bãas wʋsgɔ yʋng la sigda. Bala bãasã sãnda yaa Wẽnnaam zarb n gɛsga, bãasã sãnda yaa Wẽnnaam n sikd koa tɩ paamd yemb sã ne Wẽnnaam me koldgo. La bãasã sã wat n sigd wankat ninga yaa yʋng la bãasã sigda. Yaa rẽn kɩt mosã tɩ nabiyaamã sũnna pʋgẽ sallallahu alayhi wa sallam nabiyaam sagla a poorẽ dẽmba pipi tɩ yũntoog sã n loe tɩ zĩiga sɩng sobgre bɩ la bas tɩ kõmba yi tɩ yɩng ye la basdɩ tɩ kõmba yi tɩ yɩng ye a sẽn yaa mi yã wã yaa nabiyaam meng n sagle tɩ wĩntoog sã n loe tɩ zĩiga sɩng sobgre la basdɩ kõmba tɩ b yi tɩ yɩng ye tɩ bade bũn-wẽng n tõe n paamba. Yãmb sẽn pa mi kɔa ya woto yaa nabiyaam n sagle. Yãmb pa get mosã bɩ t'a maana mosã yãmb sã n yaa kõmb rẽmba n tʋg yɩl la kom kɩrsã bɩ modgɛ tɩ wĩntogã sẽn wat n loe tɩ zĩiga sɩng sobgrã gãd y kõmba zagsẽ wã la bas tɩ b yi tɩ yɩnge pa ne mosã bɩ yaa sɩ tɩ tẽngã pʋgẽ yẽ sã wã bilfu la wa wetẽ wã wa kɩremsã wɛ yẽ wẽng n yɩɩd kɔa. Bala tẽngã pʋgẽ wã sẽn yaa rota sẽn lagm n segem taabã yẽ ket n yaa wa baa tɩ yime yaa wa b ket n bee wa zak pʋgẽ kɔa la wa kɩrenga yaa bɩ sã n yi yaa a yaa kẽe weoogã bal wɛ wa sã n yaool n ya lik yaa wẽng n tõe n paam biiga kɔa. Yãmb sẽn pa mi tɩ yẽ ya wa n kɩt mosã bat fãa yaa bõe yaa sẽn ya lika yĩnga a sẽn ya lika yĩnga b saglame tɩ la bas kõma tɩ b yita lika pʋgẽ yaa sẽn tʋg n yɩl la a sɩngrã wankatɛ wa yʋngã sɩngr wankatɛ bɩ yõgd kõmbã tɩ b la yi yɩng ye. Yẽ fãa yaa sagl sẽn yi nabiyaam nengẽ sa sallam leb n yaa woto yaa ha nabiyaamã leb n saglame sallallahu alayhi wa sallam tõnd sẽn yaa zagsã rẽmba yʋng sã n kẽ tõnd zagsã pʋgẽ wã d la bas laasã vʋtoe rogdã laasã ko-yũusã la sẽn wõnd rɩɩbã teedo la bas ya vʋɩge pa ne tɩ beoog vẽ tɩ laagã ya vʋɩgo la fo taaba na n dɩka bala n ning rɩɩb n dɩtẽ fo tõe n paama yelle bala sã n seg tɩ bãas n na n sig yʋngã a kẽeda be wɛ fo yaa n pa ne wɛ fo taa n dɩk rɩɩb n ning fo yɩ ya bãas wɛ n wa zĩ n bẽed mosã tɩ baooda võor n kongre mik yaa sabab nam la fo maan ye kɔa. Nabiyaam sagendẽ sallallahu alaihi wasallam tɩ modg n fuugnd laasã rɩɩbã laase bõe ko-teoosã fugund yã tɩ baa tɩ yaa raoog la fo na n bao n palgɛ baa tɩ yaa raoogɔ la fo na n bao n palg laagã bʋ maan woto la fo yaood n kẽ gãande fãa yaa sẽn dat mosã tɩ yɩ gũudum. Yãmb pa gete fãa yaa bõe bala yʋngã tara wẽnga, yʋngã tara wẽnga tɩ bãas n sigdi yel wẽns n sigdi sã n zem tɩ laagã pa fugni tɩ n siga pʋgẽ t'a wa yɩ sabab wẽng ne yãmba wãnda fãa yaa Wẽnnaam yɛla bõ la yã wã me yaa yʋng wẽng la woto. Yãmb pa gete yã wã yaa wẽngã yiib n soaba a wẽngã sẽn paasa tãab n soaba yʋng leb n yaa wankatɛ tɩ yaa bõe bɩ tɩ bũn-naans n be b yaa wẽnga wa tõnd gom tɩ bũn-nansã tara wẽnga la bũn-naans b be be tɩ b wẽngã tʋg n sek n t'a pa tõe n yɩ wĩntoog a wẽngã meng yĩnga yẽ nengẽ wĩntoogã a pa tõe n yɩ sã n pa yʋng n kẽ yʋng sã n pa kẽ fãa a pa yit ye bɩ bãng tɩ wiis kõbg n be be n pa yit wĩntoog ye. Yãmb pa ne mosã bɩ ãmba bũn-nansã zem tɩ weoogẽ wã maa tɩ yaa yiri bũn-naans kõbg n be be fo pa tõe n yã a sã n pa yʋng ye bala yʋng sã n kẽ la a tõe n yi pa ne mosã bɩ a wẽngã tʋg n taa zĩ-kãngã. Dɩ kɩta mosã tɩ wãnda fãa yaa yʋngã wẽngo tɩ yaa bũn-naans, yaa bũmb-bãna tɩ yʋng la b yita. Yaa rẽn kɩt mosã tɩ yãmb na n tog n leb n gesame yaa tɩ ãdem-biis n be be tɩ b wẽngã tog n taame tɩ yaa yʋng la b rata, b wẽngã tog n kogame tɩ sã n pa yʋngo a pa tõe n tʋma tʋʋmdẽ rẽndame tɩ yaa yʋngo wa tɩ saoodba wa tɩ saoodba yaa b saooda wĩntoola ya yʋng la b saood wa yãmb pa ne yʋng likã la bãmba bẽ tɩ n saood b tɩɩmã bad pa tõe n tʋm wĩntoog ye. La sẽn yaa yʋngã yaa lebga lik wɛ lika pʋgẽ mosã lika n zemsd ne bãmba yãmb pa ne bad tʋʋmda menga sẽn yaa wẽngã kɩtame tɩ lika n zemsd ne tʋʋmda kɔa bad vẽenem pa tõe n tʋm tɩ maneg ye bad yaa tʋʋm ning menga sã n tʋm vẽenem pʋgẽ menga pa na n resi ye bad vẽenemã sẽn be be n sã wã tʋʋmda pa na n resi ye la ãmba sã n yaa lika mosã la tʋʋmda na n resi bad tʋʋmda meng yaa lika n paas lika ligs sẽn paas taaba la tʋʋmda na n resi yãmb pa get tɩ yella mosã bɩ tɩ fãa yaa yʋngã wẽng la yã wã bad yaa wãnkat mosã tɩ maan wẽng rẽmba la tɩ saoodba paamda yʋngã lika mosã n tʋmd b tʋʋma yaa rẽn kɩt mosã yaa sẽn leb n paasd yʋng wẽngã la yãmb na n tog n mikame tɩ sã n wa tog n ta yʋngo neb nins n nong b wẽn-kɩɩsgã yʋng la b tʋʋma yɩɩd wĩntoogo wẽn-kɩɩsdba ra-yũudba yaoodba wagda nin-kʋʋsdba bãmba namb woto wã yʋng la b tʋʋma n tog n yɩɩd yãmb pa ne mosã bɩ rẽn kɩt mosã baa yãmb sã n ges wagdg tẽngã ka beoogã sã n vẽege tẽngã meng tara laafɩ bilfu la yʋng sã n kẽ bɩ sa wagdg n ges ya wa pa le yaa wagdg yaa toe mam kɔa pa ne mosã mi sẽn da be b raasẽ wã yiboogẽ wã n baood b baoobã la b bee fonction publique wã n tʋmd fo mi ya bãmba ya neba taab n wa fo ba mi ya neb ninsi a wa ne mosã bɩ wagdg lebga toore yãmb pa ne tɩ lagm n yaa saoosɛ rãam yũubu yaa wõbre yaa yoobo yaa wagdem wãnda n pid tẽngã wɛ bõ fo mi bãmba rãmb yaa sẽn yi yɛ yãmb pa ne mosã bɩ la yaa yʋngã la b na n profite wɛ b na n profita ne yʋngã n tʋmd b tʋʋm beedã tɩ beoogã sã wa sɩng vẽegre la b leb n sãyg yaa ned fãa kẽ yaa põk n mosã fo pa ne mosã bɩ donc wilame tɩ yʋng yaa wẽnga yʋng sẽn yaa wẽngã yĩng mosã tʋm wẽng fãa a ne yʋng n zemsd taaba tʋm wẽng fãa ne yʋng n zemsd taaba pa tõe n tʋm wĩntoog ye tɩ wãnda fãa wilgda mosã hal meng tɩ bõe b tara zĩis n boond tɩ boîte de nuit, boîte de nuit bad pa boîte de jour ye, boîte de nuit pa ne mosã bɩ bad be wa wẽngã zĩig yaa beene pa ne mosã bɩ tɩ wãnda fãa gilli yaa sẽn dat n yeele tɩ yʋngo a yaa wẽng wankate yʋng yaa wẽng wankate wã n kɩtmã tɩ Wẽnnaam tɩ wãnda ومن شر غاسق إذا وقب tɩ d kos gũudum n yɩ yʋng wẽnga tɩ yʋngã sã n wa kẽ tɩ koɛɛ-koɛɛg bala yʋng tara wẽnga yʋng tara wẽnga a wankata menga a sẽn yaa lika yĩnga a yaa wẽnga pa ne mosã bɩ la ãdem-biis sõmba me n gũusa meng yʋngo pa ne a gũusda meng yʋngo tɩ sã n pa wa yell sẽn yaa yel pakre yell sẽn yaa daroora ãdem-bi yõka meng yʋngo yʋng kẽna yʋng tʋʋma sã n yaa mikame tɩ yaa daroor yaa maa tɩ yaa zu-loɛɛg yaa yẽ pa fo yell wa yẽ yaa daroor n wa yaa yel pakr n wa yaa raab n wa yẽ wã yell ka be bad yʋng me yaa wakat sẽn tõe n tʋm yelle tɩ sã wa mikame tɩ daroor n be be la ãmba daroor sã n ka bɛ yʋng maaname tɩ yaa vʋʋsg wankate yaa vʋʋsg wankatɛ tɩ y vʋʋsde tɩ beoog sã n wa vẽe mosã bɩ y maan mosã sã n pa wa la tũudum yʋng sẽn tõe n nafɛ yaa Wẽnnaam tũudum tɩ fo rɩk yʋngã sẽn yaa likã nebã fãa naoora sẽn yõkem tɩ yaa sɩɩ wã fo rɩk mosã n na n tũ Wẽnnaam wa naafɩl pʋʋsgɔ alqur'an karengo zikr maanego aywa maan wala ratame zĩnd n tẽeg taaba wa waazu maanego bad n pa tʋʋm wankata ya nebã tara sẽk yʋng wɛ yẽ mosã yel ka be tɩ tõe n seg taaba wa yʋng ninga aywa n tẽeg taaba Wẽnnaam dĩinã yelle tɩ yaa wa waazu maanego yẽ wã yel ka be inchallah la ãmba rɩk yʋng mosã n dat n maane profit maan wa yɛl sãnda yẽ mosã sã n pa mikame tɩ yaa manegr yelle gɩdgame bad Wẽnnaam sagla tõndo tɩ d kos gũudum n yɩ yʋng wẽng tɩ wilgda mosã tɩ yʋng sã n wa kẽ a tara wẽnga tɩ b sag n tõnd tɩ d kos gũudum n yɩ yʋngã wẽnga yaa woto la aya ra maana ومن شر غاسق إذا وقب ila fo sã n kos gũudum woto mosã yaa fo bob la f meng ne wẽnde wa fo bob la f meng ne wẽnde fo gũndga f meng ne wẽnde tɩ Wẽnnaam na n kogl fo n yɩ yʋngã wẽnga. Rɩla kogl kãngã mosã a tõeme sɩng menga ne Wẽnnaam menga sõng fo le pa tar raab yʋng n na n yi wɛ. Yẽ menga yaa Wẽnnaam sõngr wɛ. Bad Wẽnnaam sã n sõng yɛmba t'a pa tar raab yʋng koa pa ne mosa bɩ yẽ fãa yaa Wẽnnaam sõngre. Nina yaa sẽn yi yʋngã la yella sẽn paama wa. A sãn da paa zak n pa yi yaa yel ning la pa na n paama wa. La yel ning tõem tɩ fo yi yʋngo a tɩ yel woto n paam fo dɩkɩ t'a mosã tɩ wãnda fãa yaa Wẽnnaam gũudum. Wẽnnaam gũ yɛmba t'a yella siga yʋnge yam tɩ yʋng yelle a yʋng yell pa yel bil wɛ a ne wĩntoog pa yɛm wɛ. Bad yɛl sã n paam ned yʋng yaa a yɛla wẽng yɩɩda n na n paam fo wĩntoog wɛ tɩ wãnda fãa yaa yʋngã wẽng koa. Rɩla gũudmã wotõ wã d kos Wẽnnaam gũudum yɩ yʋng wẽnga a gubga fãa a gubgame yella paam fɩ yʋngo tɩ wa lebg zo-loɛɛge a leb n gũudame yella wa tʋg n sig fo tɩ fo rat n wa yi yʋngo tɩ yell wa paam fɩ wãnda fãa gilli gũudmã naaga ne yã wã fãa. A ne yɛl sẽn sigd yʋng pʋgẽ yaa wa bãlag namba ma ne wẽns sẽn yit yʋngo ma bũn-naan wẽns sẽn yit yʋngo tɩ Wẽnnaam maan fo gũudum yɩ bãmba yãmba fãa gilli wẽnga rɩla gũbga fãa. Wa min sharri ghasiqin idha waqab a gũbga yʋngo wẽng fãa sẽn be yʋng pʋgẽ la yʋngã menga sẽn yaa wẽng to-to a lika sabab yĩnga wãnda fãa gill fo sã n kos Wẽnnaam Wẽnnaam maand fo gũudum yɩ wãnda fãa gilli. Rɩla gomdã yaa gomd sẽn gũbgi leb n yaa gomd sẽn yalem leb n yaa gomde sẽn tar kãng Wẽnna gũud fãa gilli Wẽnna zãagd ne wẽnga. Yiib soaba mosã la woto tãab soaba mosã la Wẽnd sẽn yeele wa min sharri nafathati fi l uqad kao mosã lebga mosã tɩɩmã zĩigẽ la ka bad kao mosã goamã yaa tɩɩm yelle yetɩ tɩɩm n saood b tɩɩmã bãmb goam zĩig la ka dɩkɩta mosã tɩ d na n basa yẽ n kol dals ning sẽn watã bad d sã n kẽ pʋgẽ a gomdame yalmã bilfu tõeme tɩ wankata wa wankata meng zoe n taame d pa na n tõoge n gom tɩ pid ye la d sã n bas n kol wankat ning sẽn wat Wẽnd sakr poore d tõeme n gome sẽn som n goamã pʋgẽ tɩ d paam fasengõ tɩ Wẽnnaam sã n sake d kota Wẽnnaam tɩ d paam n fasmã soabã bɩ Wẽnna sõngdo la Wẽnna maand d gũudum la Wẽnna zãagd ne wẽng fãa gilli Wẽnna kogend d fãa gilli Wẽnna zãagd ne wẽng fãa gilli Wẽnna gãneg zamaana laafɩ Wẽnna tak neer n kõ zamaana la kõd fãa gilli Wẽnna taasd sẽn wata yaa ne laafɩ la sũ-noogo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. تكبير الله أكبر تكبير.